pen kedo alohi, lapen nelitum Singhason Jutang Aterang lapen Youth Club Disobai. Oh, pini nelitum media korte atum aphan kapachinidun alamthe ke lapulo. Pini ave la alohi atum penang kejutsi arni lo pini. Chetongdun longlo. Lapen alanglitum pen khei alam lapen jutang alam lapen itum kosonsi jutang mate avete khei kosonsi chipupo. Pen ako khei le avete kosonsi ilitum Karbipo chipupo pu lapuson alam pu penang an arat atum, itum aphan nangthan pajirmilo. Athe pi apot ma pulote jutang henlo khei kangthim. Ike jutang ave pute ilitum kosonsi Karbipo chipupo, lasi bindeng sumpot pen chenglok lapen ejutang pen chenglok kadokave aphan la pini nangthan tekang alam an abangke alanglitum mesenlo lapen lason thakthaksi nelitum ta laso ejutang reng nangji, lapen ekhei reng nangji pu labangso kamatha pen ajoksi pini labangso Singhason Fest tame amahang pathek pen pini kejutsi angdenglo, tarik 6, 7, 8, labangso ni nithom angbong nelitum labangso Singhason Fest chiteng ponlo. Labangso ingdeng isi apharman abangke nelitum mesen pen kecho nangtheksi doponlo, lapen alanglitum la ne chief guest alanglitum kachopha atum sitame nangledun pen nelitum alir alon lapen pidi sore ne pikang apot alanglitum cho. Sir, tangte non la mana potong ni? Laso alam aputhak abangke nelitum kebipon along abangke lake nelitum laso program kebipon alam abangke hala kaprek kaprek atum Langpher ta ho, kopine atum anta me lason program tengpon, athe pi apot ma pulo tangte nelitum la Singhason adim along abangke nelitum penang an adim theklong, laso Singhason Fest dengde aphrang tame la khali la Karbi Zonal Festival lason node itivet nangbipi kokpo, nelitum laso angbong ingsamri titi. Laso apotsi la kapachini la kachinine atum aphan tot kapachinidun aphansi nelitum labangso pacheprekji aphan ba kethek muchot labangso kevanji aphansi nelitum labangso angdeng tame ineke pini labangso Singhason Fest la ingdeng isi kedengpon along nelitum asapso kachini ke dolo pusi nelitum ning thedamlo lapen kacheprek dolo. So.